بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 13-гӀа йолу мажлис ю персой мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь вай хьехийра Къадисия тӀеман хьалхарлера де. Цу дийнахь бусулба нахех 500 шахӀид хиллера, персой эскарех 2000 тӀемало веллера аьлла дийцира вай. ТӀаккха цу буьйсанна бусулба нах шайн шахӀидаш Ӏузайб ал-ХӀиджанат олуш йолу меттехь дӀабоьхкира, шайн чевнашна лазийначеран гӀуллакхий хьаьвсина, тӀаьхьа тӀедогӀуш долу денна тӀаман кечам бан хӀиттира уьш. Оцу заман чохь Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, Шамехь долу бусулба нехан эскар коьртехь волу Абу Ӏубайдате кехат яздинера, Халид эскар Ираке юхадахийта аьлла, Къадисияхь болу бусулба нахана гӀо дан и эскар юхадахийта аьлла. Амма Халид юха ма вахийта, Халид хьайна уллехь сацаве, элира цо, хьайн накъосталлин оьшучу хӀуманна тӀехь дагавала Халид сацаве аьлла. ТӀаккха Абу Ӏубайдата, радияллаху Ӏанху, 6000 тӀемало вахийтира Къадисияхь болу бусулба нахана гӀо дан. Церан коьрте хӀоттийра цо ХӀашим ибн Ӏутба, СаӀд ибн Аби Ваккъаси вешин кӀант вара иза. Иштта оцу 6000 юккъехь хилла Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр ат-Тамими, 1000 тӀемалочун коьртехь вара КъаӀкъаӀ. Оцу 6000 тӀемалочух уггара а хьалха яьлла йогӀуш йолу тоба КъаӀкъаӀий тоба яра. ТӀаккха КъаӀкъаӀ бусулба нахана герга ша веача, вогӀуш лаьтташехь шен йолу тоба а эцна тӀеман майдан тӀе ца велира иза, амма тӀеман хӀилла елира цо. Шеца волуш волу 1000 стаг баьӀанашка вийкъира цо. Шеца йолуш йолу тобанех 10 тоба йира цо. ТӀаккха шолгӀачу дийнахь бусулба нах Ӏуьйренца тӀаман кечам бина, персошна дуьхьал дӀахӀиттинчу хенахь, шеца волуш волу 100 стаг эцна, «Аллаху акбар» бохуш такбир деш, тӀеман майдан тӀе велира иза. И гича бусулба нахана чӀогӀа хазахеттера, чӀогӀа гӀадбахнера уьш. Цул тӀаьхьа жимма хан яьлча кхин цхьа тоба а тӀеман майдан тӀе елира, «Аллаху акбар» бохуш такбир деш. Цул тӀаьхьа жимма хан яьлча кхин цхьа тоба а тӀеман майдан тӀе елира. Бусулба нахана моьттинера, ма доккха орца ду-кх тхуна деанарг, ма дукха тобанаш ю-кх тхуна гӀон еанарг аьлла. Дог-ойла айеллера церан. Иштта персошна а моьттинера, ма дукха тобанаш ю-кх царна гӀон уьхуш ерш аьлла. Дог-ойла гӀелъеллера церан. Вайна ма-хаъара, оцу заман чохь ши эскар чуьччу дахале чӀогӀа болуш болу тӀемалой ара а бовлуш, цхьацца шишша ара а бовлуш, вовшийн латарш деш хилла цара. КъаӀкъаӀ, радияллаху Ӏанху, вогӀуш лаьтташехь, оццул беха некъ ша бинашехь, кхин са ца доӀуш, ван веана шина эскар юккъе дӀа а хӀоьттина, шех лата мила ву аьлла мохь туьйхира цо. Цунна дуьхьал аравелира Бахман Джазувайх олуш верг, персой юккъехь йолчу тобанан куьйгалхо. Бахман Джазувайх персой махкахь бусулба нах эшийна волу куьйгалхо ву иза. Цо бен кхин персой куьйгалхойх цхьаммо бусулба нах эшийна а ца хилла, тӀайна тӀамехь бусулба нах эшийна цо. Абу Ӏубайд ибн МасӀуд ас-Сакъафи вевуьш, Сулайт ибн Кхайс бохуш волу сахьаби вуьш, иштта дуккха а бусулба нах байа а бойуш, бусулба нахана доккха зе дина куьйгалхо хилла иза. ТӀаккха и юкъа ма-ваьллехь, КъаӀкъаӀ, радияллаху Ӏанху, дукха сиха вийна иза. И верца персой дог-ойла чӀогӀа йоьхна, чӀогӀа холчу даьлла царна, оццул воккха волуш волу шайн куьйгалхо цо вер. ХӀара де вайна вон де ду хӀара аьлла моьттина царна, хӀунда аьлча жимма а бахьана доллушехь вочу агӀор и туьдуш, вон моьттуш къам хилла иза, хьалха вай хьеха ма-дарра. ТӀаккха и куьйгалхо вен вийна, шайн гӀелъелла йолу дог-ойла меттаяло лиъна Рустуман. КъаӀкъаӀан дуьхьал араваьккхина цо Ал-Байразан олуш верг. Персой бу аьлла болу куьйгалхойх цхьаъ хилла иза. Иштта цуьнций араваьккхина цо Бандиван олуш верг а, Бахман Джазувайх бохучун наиб хилла иза. КъаӀкъаӀех лата и шиъ араваьккхина цо. ТӀаккха и шиъ КъаӀкъаӀан дуьхьал араваьлча, КъаӀкъаӀан гӀо дан аравелира Ал-Хьарис ибн Зибьян олуш верг. Иштта чуьччу вахара КъаӀкъаӀ, Хьарис шаьшшинна дуьхьал араваьлла волу персой воккха шина куьйгалхочуьнца. АллахӀан къинхетамца КъаӀкъаӀо Байразан вийра, иштта Хьарисо Бандиван вийра. Иштта тӀом дӀаболабелла а балале, персой уггар баккхийчу куьйгалхойх кхоъ вийнера бусулба наха. Бусулбачу нахана чӀогӀа боккха кхаъ бара иза. Цул сов и Ӏуьйре бусулба нахана дуккха а кхаьънаш бохьуш еанера иза. Уггар хьалхарлера кхаъ бара Шамера 1000 тӀемало бусулба нахана орцан вар, бусулба нахана гӀонна и тӀемалой бахкар, цул сов 5000 тӀемало хьакхачаза новкъахь вара царна гӀонна вогӀуш. ШолгӀа болу кхаъ бара КъаӀкъаӀ, радияллаху Ӏанху, бусулбанех эскар юкъехь хилар, иза къаьсттина ша кхаъ бара иза. КхоалгӀа болу кхаъ бара Бахман, Байразан, Бандиван, и баккхий куьйгалхой бусулба нах тӀом дӀаболалушшехь байар. БиалгӀа болу кхаъ бара тӀеман майдан тӀера пийлаш къайладовлар. Амма хӀунда къайладевллера пийлаш? Селхана санна тахана пийлаш хӀунда дацара тӀеман майдан тӀехь? Селханлерчу тӀамехь бусулба наха оцу пийлий доьхканаш хедийна хилла дера, царна тӀера яьшканаш йохийна хилла дера, тахана тӀеман майдан тӀехь гуш дацара пийлаш. Персой оцу пийлашна керла доьхканаш деш, керла яьшканаш кечъеш, и пийлаш нисдеш хилла уьш оцу дийнахь. ТӀаккха иштта кхидӀа а ши эскар чуьччу дахале бусулба наха персошца цийна долу шайн кегий латарш дӀадаьхьира цара. Персойх лата аравелира Ӏалба ибн Джахьш олуш верг. Шена дуьхьал араваьлла волу персочуьнца цийна чуьччу вахара иза. Оцу персочо гай чу тур Ӏоьттира цунна, амма Ӏалбаа накхана тӀе тур тоьхна вожийра иза. Ӏалбаа чӀогӀа лазийнера цо йина йолчу чевнех, чуьйраш араевллера цуьнан гай чуьра. ТӀаккха шена уллехь нисвелла волу бусулба стаге элира цо: «ГӀо де суна, хӀара чуьйраш юханехьа гай чу ехка», – аьлла. Оцу бусулба стага гӀо а деш, чуьйраш юханехьа гай чу а ерзийна шен, оцу тӀе куьг таӀийна, персой болчу агӀор чу хьаьдира иза. Оццул йоккха шена йина чов йоллушехь, бусулба нах болчу агӀор схьа ца веара иза шена дарба дайта. Шен бехказло йоллушехь юха ца велира иза, амма мостагӀчунна чу хьаьдира иза. Шиъ-кхоъ ког боккхушехьа, вахьа вуьйжира Ӏалба, кхидӀа ваха а ца велла. Ша вахьа вужучу хенахь элира цо: «أرجو بها من ربنا ثوابا، قد كنت ممن أحسن الضرابا». Дика тухучарех вара-кх со, дика тӀом беш болу, говза болуш болчу тӀемалойх вара-кх со, вай Делера сайн ял хиларе сатуьйсу-кх ас хӀара чевнаш бахьанехь аьлла, иштта дӀакхелхира Ӏалба ибн Джахьш. Цу дийнахь уггара а хьалха дӀакхелхина болчу бусулба нахех вара Ӏалба ибн Джахьш. Иштта цул тӀаьхьа Хансаа бохуш йолу зудчун виъ кӀант аравелира персойх лата. Хансаа олуш йолу зуда байташ чӀогӀа олуш, маттана чӀогӀа говза йолуш зуда хилла иза. Ислам дине яле, Сохр бохуш волу шен ваша вийначу хенахь, цунах лаьцна чӀогӀа яккхий байташ аьлла цо. Оцу шен вешина йоьлхуш дуккха а хан-зама яьккхина цо. Амма Къадисия тӀамехь, ислам дине ша еанчул тӀаьхьа шен виъ кӀант хьа а валийна, шен виъ кӀантана хьехар динера цо, тӀамах юха ма довлалаш, АллахӀан новкъахь дӀакхалхар лахалаш, ялсамани юьссар йолу хӀусам ю шуна, дуьне дӀаер йолу хӀусам ю шуна бохуш шен кӀентий тӀаман карзахбаьхнера цо. Иштта цу дийнахь цуьнан виъ кӀант аравелира, ши эскар чуьччу дахале персойх лата аравелира и виъ а. Хьалхарниг чу хьаьдира персошна, царех цхьаберш байа а бойуш дӀакхелхира иза. ШолгӀаниг чу хьаьдира персошна, царех цхьаберш байа а бойуш дӀакхелхира иза. Иштта кхоалгӀаниг, виългӀаниг дӀакхелхира царех цу дийнахь. ТӀаккха Хансаа бохуш йолу цу зудчех хабар дӀакхеттачу хенахь, хьан виъ кӀант дӀакхелхина аьлла, элира цо: «الحمد لله الذي شرفني بقتلهم». Хастам бу-кх АллахӀан, уьш дӀакхалхарца сан сий дина волу, «وأرجو من ربي أن يجمعني بهم في مستقر رحمته». Шен къинхетам сецна болу хӀусамехь сан Дала со цаьрца вовшахтохаре сатуьйсу-кх ас, элира цо. Тарих Ӏилманчаш дукха юьйцу бусулба наха цу дийнахь гайтина йолу майраллаш, цу дийнахь гайтина йолу къонахалла, цу дийнахь гайтина йолу цара турпал амалш дукха юьйцу цара. Бусулба наха цу дийнахь лоьхуш хилла долу шахӀадат, АллахӀан новкъахь дӀакхалха церан хилла йолу шовкъ, АллахӀан дуьхьал баха церан хилла болу лаамех лаьцна тарих Ӏилманчаш чӀогӀа дукха хьехадо. Савад ибн Малик, шахӀадат лохуш персой эскар юккъе чукхоссавелла иза цаьрца тӀом беш, дӀакхалха лууш, амма дӀакхелхаш ца хилла иза. Царна юккъехь тӀом беш кхин дӀа ца кхелхаша, церан эскар хада а дина, Рустум Ӏаршана тӀекхаьчча иза. Рустум Ӏаршана тӀекхаьччул тӀаьхьа эццахь дӀакхелхина иза. Цул тӀаьхьа юха а КъаӀкъаӀ, радияллаху Ӏанху, персошций лата араваьлла иза, 30-логӀа араволуш хилла иза. Цу дийнахь 30 персо вийна цо ши эскар чуьчча а дахлий долуш долу латаршкахь. Иштта и латарш делкъа ламаз хан хиллалца лаьттина оцу шина эскар юккъехь. Делкъа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа чуьчча дахара ши эскар. Селханлерчу дийнахь дуьххьара тӀелеттарг персой эскар далахь а, амма тахана дуьххьара тӀелеттарш бусулба нах бара. Бусулба наха хӀокху дийнахь чӀогӀа ницкъ бинера персошна. Иштта и луьра, и буьрса тӀом а делкъа хенахь дӀаболабелла, буьйса юкъ яххалца хада ца хедаш лаьттира бусулбаний, керстаний юккъехь. Цу дийнахь Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб, радияллаху Ӏанху, бусулба нехан эскарна совгӀаташ даийтинера цо, йиъ говр яийтинера цо, диъ тур даийтинера цо. Уггара а буьрса болуш болу, уггара а чӀогӀа къахьоьгуш болу къонахашна дӀасаекъа и говраш, и тарраш дӀасадекъа аьлла, иштта совгӀаташ даийтинера цо. ТӀаккха СаӀд ибн Аби Ваккъас, радияллаху Ӏанху, хьакхайкхира Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр ат-Тамими, иштта НуӀайм ибн Ӏамр, иштта Ӏитаб ибн НуӀайм, иштта Ӏамр ибн Шабиб. Оцу виъанна йиъ говр дӀаелира цо, и виъ а Тамим олуш долу тайпанех вара. Вай хьеха ма-дарра, Тамим олуш долу тайпа чӀогӀа къахьоьгуш дара иза. Селханлерчу дийнахьа персой пийлаш тӀеман юккъара дӀадаьхнарш уьш бара. Цул тӀаьхьа хьакхайкхира цо Хьаммал ибн Малик, Ар-Рабил ибн Ӏамр, ТӀулайхьат ибн Хувайлид ал-Асади, Ӏасим ибн Ӏамр ат-Тамими, оцу виъанна диъ тур дӀаделира цо. Бусулба нехан эскар юккъехь лепаш йолу, гӀарайовла йолу цӀераш яра уьш шайн къахьегарца а, шайн майраллица а. Иштта цу дийнахь дӀабоьдуш и луьра буьрса тӀом болуш Абу Михьжан ас-Сакъафи, радияллаху Ӏанху, Къудайс олуш йолу гӀеба чохь вихкина вара иза. Бусулба нах беш болу тӀом хезаш вара иза, церан таррийн гӀовгӀанаш, цара деш долу такбир хезаш вара иза. Джихад дан сатеснера цо, шен вежаршций АллахӀ мостагӀчунна дуьхьал тӀом бан сатеснера цо. АллахӀа шахӀидашна ялсаманехь кечдина долу ниӀмате сатеснера цо, амма дан хӀума дацара цунна, буржалш а тоьхна вихкина вара и Къудайс олуш йолу гӀеба чохь. ТӀаккха ша динчунна чӀогӀа дохко ваьллера иза. Халид ибн Ӏурфута олуш волу шен амиран ша реза ца хиларна, цунна ша Ӏеса валарна чӀогӀа дохко ваьллера иза. СаӀд ибн Аби Ваккъасе, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа дехар дира цо, ша маьрша витахьара ахь, тӀеман майдан тӀе ша аравалийтахьара ахь аьлла. Ша оцу тӀамах кӀелхьарваьлла, оцу тӀамехь дакъа ца лаца шен бехказло нисъелла хазахеташ гӀадвахана вацара иза. Амма чӀогӀа дохко ваьлла халахеташ вара иза, ша цу чохь вихкина волуш, тӀамехь дакъа лаца шен йиш йоцуш. Амма СаӀд ибн Аби Ваккъас, радияллаху Ӏанху, тӀамехь дакъа лоцуьйтур дац ша хьоьга, элира цо. Оццул чӀогӀа бусулба нахана иза оьшуш воллушехь, бусулба нахана хӀора тӀемало оцу дийнахь оьшуш хиллашехьа, СаӀд, радияллаху Ӏанху, реза вацара цуьнга тӀамехь дакъа лацийта. Кхиболуш болу бусулба нахана масал хилийтархьама, цу тайпана долу гӀалат кхиболуш болу бусулба нахегара ца далийтархьама, Абу Михьжан ас-Сакъафи ара ца валийтира цо. ТӀаккха чубоьхкина болу нахана хилуш, яам луш, церан гӀуллакхе хьожуш ерг СаӀдий зуда хилла Салма олуш йолу. Абу Михьжан мохь туьйхира оцу Салмага: «يا أمة الله، هل لك في خير؟ ХӀай АллахӀан лай, дика дан лаьий хьуна?» — аьлла. Элира цо: «وما ذاك؟ ХӀун дика ду иза?» — аьлла. ТӀаккха Абу Михьжан элира: «تفكين أسري وتعيرينني البلقاء، فأشترك في القتال، فإن سلمني الله عدت ووضعت قدمي في القيد، وهذا عهد مني إليك». Со дӀа а вастахьара ахь, Балкъа олуш йолу и СаӀдий говр а соьга схьалахьара ахь, тӀамехь дакъа лоцур дара ас. Нагахь АллахӀа со маьрша витахь, хьа а веана, хӀокху буржалш чу сайн ког буьллур бу ас, и ас хьуна еш чӀагӀо ю-кх хьуна аьлла, иштта дешнаш элира цо. ТӀаккха Салмас элира: «ما لي أفعل ذلك؟ И хӀунда деш ду ас? Дийр дац ас», — элира цо. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, Абу Михьжан ас-Сакъафи хезира цунна, байташ йоьшуш хезира цунна иза. Воьлхуш вара иза чӀогӀа. Джихади шовкъе ша хилар гучудоккхуш, шен вежарий тӀом беш болуш ша вихкина хиларна гӀайгӀане вахана, чӀогӀа воьлхуш байташ олуш хезира цунна иза. ТӀаккха дог кӀадделлера Салма, дӀа а хӀоьттина, истихарат ламаз дира цо. Истихарат ламаз дина, схьа а еана, Абу Михьжане элира цо: «يا عبد الله, хӀай АллахӀан лай, إني قد استخرت الله, АллахӀе истихарат дина ас, وقبلت عهدك, ахь йина йолу чӀагӀо а къобал йо ас. أما البلقاء فلا أعيره, амма Балкъаа, СаӀди говра, иза хьоьга йолуьйла дац хьуна шен. Иштта цуьнан буржалш хьа а яьстина, Абу Михьжан дӀахийцира цо. Абу Михьжана ша дӀа ма хецнехь вахана, цуьнгара пурба а доцуша, Балкъа олуш йолу СаӀди говр хьа а эцна, шен юьхь дӀа а йихкина, Къудайс олуш йолчу гӀепа тӀехьарчу неӀархула ара а ваьлла, тӀеман майдан тӀе велира иза. Воьдуш лаьтташехь Ас-Сакъиф олуш долу шен тайпана юкъа вахара иза. Персойн аьрру агӀор долу эскарш цийний тӀом бан хӀоьттира иза. Цо беш болчу тӀамех бусулба нах цецбевллера. Амма и тӀемало мила ву ца хаьара бусулба нахана. Цул тӀаьхьа и тобанаш Ӏадда а йитина, бусулба нехан эскарна тӀехьа хуьлун го баьккхина хьа а веана, персойн аьтту агӀор долу эскаршна юкъахь тӀом бан хӀоьттира иза. Цигахь болу бусулба нах чӀогӀа цецбевллера цо беш болчу тӀамех. Цул тӀаьхьа и тобанаш Ӏадда а йитина, бусулба нехан эскарна тӀехьахула го баьккхина хьа а веана, персойн эскарна юккъехь йолу тобанаш цийна тӀом бан хӀоьттира иза. Бусулба нах чӀогӀа цецбуьйлуш бара оцу тӀемалочух. Къудайс олуш йолу гӀепа тхов тӀера чу хьоьжуш волу СаӀд, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа цецваьллера. СаӀдо элира: «سبحان الله، الضبر ضبر البلقاء، والطعن طعن أبي محجن. والله لولا حبس أبي محجن لقلت أبو محجن وقلت البلقاء». Шеца там боцуш долчу хӀуманех цӀена ву-кх АллахӀ. Оцу говра болар Балкъа боларех тера ду. Цу тӀемалочун тӀом бар Абу Михьжан тӀом барех тера ду. Абу Михьжан чувоьллина вацахьара, Абу Михьжан ву эр ма дара ас, Балкъа ю эр ма дара ас, аьлла СаӀдо, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа буьйса юкъаяьллачул тӀаьхьа Абу Михьжан ас-Сакъафи ша ара ма-валлара юханехь Къудайс гӀепа чу а веана, говр шен метте дӀа а йихкина, шен когах буржалш а тоьхна, вахиъна иза. Цул тӀаьхьа бусулба нах цу буьйсина вовшех дуьйцуш Ӏаш хилла: «والله لولا أنا لا نرى الملائكة لقلنا ملك يثبتنا». ВаллахӀи, малайкаш ца гуш вай дацахьара, вай чӀагӀдеш деана малайк ду эр ма дара вай, бохуша, иштта вовшийн къамелаш деш хилла цара, Абу Михьжан ас-Сакъафи, радияллаху Ӏанху, бина болу тӀамех цецбуьйлуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа Салмас яха а яхана, СаӀдега, радияллаху Ӏанху, дийцина ша динарг. Абу Михьжан ас-Сакъафи ша дӀахецна хилар дийцина цо. Дуьххьара СаӀд чӀогӀа оьгӀаз вахана. Цул тӀаьхьа Абу Михьжан шен чӀагӀо кхочуш йиний, юханехь ван а веана цо ша дӀавихкиний хиъначул тӀаьхьа, цу шинне а къинтӀера ваьлла иза. Абу Михьжан ас-Сакъафи дӀа а хецна цо. Иштта джихӀад дан шовкъе хилла Абу Михьжан ас-Сакъафи. Ша дӀавихкина воллушехь, шен бехказло йоллушехьа, бехказло ю шен аьлла мало йина ца Ӏийна иза. Шен амир шега джихӀад дайта реза воццушехь ара а ваьлла, АллахӀан новкъахьа къахьегна цо, шен вежаршна гӀо дина цо, мостагӀчунна зе дина цо. Цу дийнах бусулба наха Йовму АгӀвас аьлла цӀе тиллина, орцанийн де аьлла. ХӀунда аьлча оцу дийнахьа Шамера кхаъ-кхаъ коьртехь волуш бусулба нахана орца деана хилла дера. Цу дийнахь бусулба нахех 2000 шахӀид хилира, персойх 10000 тӀемало велира. Кху дийнахь а, кхул хьалхарчу дийнахь а персой байинарш юккъара схьалаьттача 12000 бара, бусулба нехан дӀакхелхинарш 2500 вара. Иштта буьйса юкъаяьллачул тӀаьхьа эскарш чуччадаханчара дӀасадевлира, тӀом дӀабирзира. ТӀаккха бусулба наха шайн шахӀидаш хьа а гулбина, эмкалш тӀехь Узайб ал-ХӀиджанат олуш йолу метте дӀа а бигина, дӀабоьхкира цара. Амма персоша шайн декъий меттах ца даьхнера тӀеман майдан тӀера. Церан Ӏадат хилла белла болу нах гунаш тӀе, даккъаш тӀе вахьа боьхкуш, цул тӀаьхьа олхазарша и декъий дӀадууш хилла. Цу дийнахь дог-ойла шайн йоьжна хилар бахьана долуш, дегнаш чу тӀех сов сингаттам бижар бахьана долуша, шайн декъий меттах а ца дохуш Ӏаддитинера цара. Цул тӀаьхьа кхоллагӀчу дийнахь тӀаман арабевлча, тӀеман майдан тӀехь шайн декъий бен гуш хӀума дацара царна. Бусулба нехан цхьа шахӀид вацара царна гуш, бусулба нахех мел велла, мел дӀакхелхина ца хаьара царна. Амма и тӀеман майда хьала юьззина, шайн декъий бен кхин хӀума гуш доцуша, дог-ойла кхин а чӀогӀа йоьжнера церан, кхин а чӀогӀа холчу даьллера царна и хьал. Цу буьйсанна эскарш дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа бусулба нехан эскар садоӀуш дӀатевжинера, амма КъаӀкъаӀ, радияллаху Ӏанху, садоӀуш вацара иза. Бусулба нехан эскар дӀа а товжийтина, шеца волуш волу 1000 стаг бусулба нехан эскар юккъара къайллах юьстагӀваьккхира цо. ЮьстагӀваьккхина бусулбачу нехан эскарна мелла а гена дӀа а вигина дӀахӀоттийра цо. Ша дуьххьара ма-дарра, и 1000 стаг юха а баьӀанашка векъа а векъна, кхана Ӏуьйре хилча, хӀора баьӀа а такбир деш тӀеман майдан тӀе вер ву шу аьлла, амар дира цо цаьрга. Иштта цу буьйсина Ӏасим ибн Ӏамр бохуш волу КъаӀкъаӀи вешо изза болх бина хиллера. Шен куьйга кӀеллахь йолуш йолу тоба бусулба нехан эскар юккъара къайллах ара а яьккхина, дехьа агӀор дӀайигина хиллера цо. Цаьрга а иштта такбир деш жим-жим тӀеман майдан тӀе девр ду шу аьлла, амар дина хиллера цо. ТӀаккха кхоллагӀа де тӀедеача, Ӏуьйренца бусулба а, керста а дуьхь-дуьхьал тӀаман кечам бина дӀахӀоьттича, тӀеман майдан тӀе елира, «Аллаху акбар» бохуш такбир деш цхьа тоба, бусулба нахана догӀуш керла гӀо и долуш санна, цул тӀаьхьа кхечу агӀор кхин цхьа тоба хьаеара. Цул тӀаьхьа вукху агӀор цхьа тоба хьайогӀура. Иштта Ӏасими, КъаӀкъаӀи и тобанаша эскарна дехьа агӀор, сехьа агӀор бусулба нахана хьа тӀеоьхуш яра. Бусулба нах шаьш цецбевллера, хӀара тобанаш мичара оьхуш ю те, я ма доккха орца ду-кх вайна догӀуш дерг бохуш цецбуьйлуш бара уьш. Иштта персошна а гуш яра и хьаоьхуш йолу тобанаш. Керла тоба тӀе мел йогӀа, дог-ойла гӀеллора церан, бусулба наха тӀех совбовлуш хетара царна. Иштта КъаӀкъаӀи, Ӏасими и тобанаша ша ерш хьакхаьчна йовлар цийний, Шамера бусулба нахана догӀуш новкъахь хилла долу гӀо схьакхечира. Уггар хьалха хьакхаьчна йолу тоба 700 стаг вара, ХӀашим коьртехь а волуш. ТӀаккха ХӀашимий цхьаболуш болу бусулба нах дийцира КъаӀкъаӀо лелийна хилла долу хӀилла, бусулба нехан дог-ойла айеш, керстанехан дог-ойла гӀелъеш. ТӀаккха ХӀашимо ваха а вахана, шеца волуш волу 700 стага 10 декъе векъа а векъна, уьш ша иштта юкъабевлира. Цхьацца тоба йолуш юкъабевлира уьш. ТӀаккха и тоба хьакхаьчначул тӀаьхьа Къайс ибн Макшухь коьртехь волу тоба хьакхечира. Иштта цуьнга а дийцира бусулба наха КъаӀкъаӀо лелийна хилла долу хӀилла. ТӀаккха Къайс ибн Макшухьа шен эскар а дуккха а тобанашка декъа а декъа, цхьацца тоба йоккхуша, тӀеман майдан тӀе яьккхира, хӀора тобано деш такбир долуш. Иштта цу дийнахь хетаделлера бусулба нахана, чекхе йоцуш гӀо ду шайна догӀуш дерг аьлла. Иштта персошна а хетаделлера и бусулба нахана догӀуш дерг доккха гӀо ду аьлла. Цу дийнахь персоша шайн пийлаш арадаьхнера тӀеман майдан тӀе, и пийлаш кечдина а бевлла, церан доьхканаш нисдина а бевлла. ТӀаккха бусулба наха КъаӀкъаӀе дийцира оцу пийлаша бусулба нахана деш долу зе. Бусулба нехан оцу пийлашна дуьхьал дан хӀума ца хилар хьахийра цара КъаӀкъаӀе. ТӀаккха КъаӀкъаӀа, радияллаху Ӏанху, палаткаш тӀера кӀадеш хьагулде аьлла бусулба нахе хьагулдайтира цо. Цул тӀаьхьа эмкалш хьа а ялийна, оцу эмкалшна тӀеюху хӀуманаш тегийтира цо оцу кӀадех. БӀаьргаш а бай, эмкалий гуш боцуш, йолу эмкал къайлайоккхуш. Цул тӀаьхьа оцу эмкалшна тӀе горгалш охкийтира цо. ГӀовгӀа еш йолу цхьацца эчиг хӀуманаш тӀе охкийтира цо оцу эмкалшна. Цул тӀаьхьа и тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа персоша бусулба нахана пийлаш чу хьахкаре терра, и эмкалша персошна чу хьаьхкира цо, хӀора эмкал тӀе шиъ-кхоъ тӀемало хаийна. ТӀаккха оккхул гӀовгӀа а еш, чу йогӀуш и эмкалш гича, персойн говраша кхераеллера оцу эмкалх. Бусулба нехан говраш церан пийлех кхера ма-еллара. Персойн пийлех уггара а чӀогӀа ши пил хилла, кӀай пилле, тилла пилле. Кхидолуш долу шадолу пийлаша цаьршинна тӀаьхьа хилла, цаьршинна тӀаьхьа лела марздина Ӏамийна хилла. ТӀаккха тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа, тӀом марсабаьллачул тӀаьхьа оцу пийлаш деш долу бусулба нахана зе ган а гина, СаӀдо, радияллаху Ӏанху, хабар дахьийтина, КъаӀкъаӀигий, Ӏасимигий кӀай пил сацаде аьлла. Иштта хабар дахьийтина цо Хьаммал ибн Маликигий, Ар-Рубайл ибн Ӏамригий тилла пилла сацаде аьлла. ТӀаккха КъаӀкъаӀий, Ӏасимий ийман диллина хилла болу персой схьа а кхайкхина, царех дагаваьлла и шиъ. Пилла хӀун дича делур ду, хӀун дича сацалур ду иза, хӀун дича тӀеман юккъара арадаккхалур ду иза аьлла. Цара аьлла, нагахь цуьнан мара а лазбахь, бӀаьргаш лазбахьа, кхин хӀуманна пайден дац шуна иза аьлла цара. ТӀаккха цаьршимма барт бина, шиммо а оцу пиллана цхьацца бӀаьрга цамзанаш Ӏуттар бу ваьшшимма цхьаьний аьлла. Цул тӀаьхьа мерах тур тухур ду вай аьлла. Иштта шаьшшинна гондахьа нах баьхна, оцу кӀай пиллан цхьацца агӀора чу хьаьдда и шиъ. Персоша хьалха санна бусулба наха оцу пилийн доьхканаш хедор ду моьттуш, и доьхканаш лардан нах хӀиттийна хилла цара, амма оцу пилийн юьхь яьстина йитина хилла цара. Иштта Къаъкъаъий, Ӏасимий цхьатерра оцу кӀайпиллан шина бӀаьрг чу ши цамза хаийна цаьршимма. Цул тӀаьхьа Къаъкъаъа тур тоьхна, мара баьккхина оцу кӀайпиллий. Иштта АллахӀан къинхетамца кӀайпилла тӀеман юккъара даьлла, кӀайпилла дийна цара. Иштта барт бина Хьаммал ибн Маликой, Ар-Рубайл ибн Ӏамрой, амма цаьршимма барт бина цхьамма бӀаьрг цамза Ӏуттар бу, вукхо мерах тур тухур ду аьлла. Цаьршимма а шаьшшимма бина болу барт кхочушбина, амма кӀайпилла санна дала ца делла и тилпилла. Амма чӀогӀа лазийна иза. Иза лаздарра бусулба нахана пайден долуш, гӀолехь долуш дӀанисделла. ХӀунда аьлча оццул чӀогӀа шена чов йича, и пил карзах а даьлла, юха а дирзина, Ӏатикъ олуш долу хи долчу агӀора дӀахьаьдда иза. Кхидолуш долу ша долу пилаша цунна тӀаьхьадевдда, шайн эскар хьеша а хьоьшуша, девдда оцу хилла а дехьадевлла и пилаш. Иштта АллахӀан къинхетамца и пилаша тӀеман юккъара дӀадевлла. Цул тӀаьхьа бусулба нах карзах бохуш, тӀаман церан дог-ойла айеш вистхилла Къайс ибн Макшухь, радияллаху Ӏанху, аьлла цо бусулба нахе: «يا معشر المسلمين, хӀай бусулба нехан тоба, إن الله قد من عليكم بالإسلام, АллахӀа исламаца къинхетам бина шух, وأكرمكم بمحمد, Мухьаммадций АллахӀа сий дина шу, فأصبحتم بنعمته إخوانا, АллахӀан ниӀматаца вежарий долуш дӀахӀиттина шу, دعوتكم واحدة, шу кхайкхам цхьаъ болуш, وأمركم واحد, шу болх цхьаъ болуш. بعد أن كنتم يعدو بعضكم على بعض عدو الأسد, лоьмаш санна вовшийн тӀелеташ шу хиллачул тӀаьхьа, ويتخطف بعضكم بعضا تخطف الذئاب, берзалой санна вовшийн каетташ шу хиллачул тӀаьхьа, тахана цхьаъ долуш дӀахӀиттина шу. فانصروا الله ينصركم, АллахӀан гӀо де аша, АллахӀ гӀо дер ду шуна. وتنجزوا من الله فتح فارس, Фарис мохк хьабоккхур бу аьлла АллахӀа шайн баьккхина болу кхаъ сихбар деха АллахӀе. فإن إخوانكم أهل الشام قد من الله عليهم بفتح الشام. Шамехь болу шу вежарш АллахӀа къинхетамца Шам схьаяьккхина шуна, وامتلاك القصور الحمر, Шамера цӀий гӀаланаш караяьккхина шуна церан. Къайс ибн Макшухь, радияллаху Ӏанху, бусулба нахана хӀоккхахь дагабоуьйтуш бу пайхамар баьккхина болу кхаъ. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ахьзаб дийнахь кхаъ баьккхина бусулба нахе: Персой мохк схьабоккхур бу аш, Шем мохк схьабоккхур бу аш, Йемен мохк схьабоккхур бу аш аьлла. Къайс ибн Макшухь боху бусулба нахе: пайхамар кхаъ баьккхина ма-хиллара, Шам мохк схьабаьккхина шуна бусулба наха, Йемен схьаяьккхина шуна бусулба наха. Биснарг Персой мохк бу шуна. Пайхамар баьккхина болу и кхаъ сихбар деха АллахӀе, боху цо шен вежаршка. Иштта цу дийнахь тӀом марсабаьлла боьдуш болуш СаӀд ибн Аби Ваккъасе, радияллаху Ӏанху, хабар кхочуш, Ӏатикъ олуш долу хин йистехь хи чӀогӀа кӀезиг долуш меттиг ю. Нагахь и меттиг персошна йовзахь, персой цигахь сехьа бовла тарло аьлла. ТӀаккха СаӀдо, радияллаху Ӏанху, хабар дохьуьйту ТӀулайхьат ибн Хувайлидиге, Ӏамр ибн МаӀд Якрибе хабар дохьуьйту цо. Оцу метте дӀа а гӀой, и меттиг ларъе. Нагахь персошна и меттиг гучуялахь, персой сехьа ма бовлийталаш, нагахь санна и меттиг гучу ца ялахьа, хӀумма а ца деш, и меттиг ларъеш Ӏелаш аьлла хабар дахьийтина цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа ТӀулайхьат ибн Хувайлид, Ӏамр ибн МаӀд Якриб и меттиг ларъеш Ӏаш хилла и шиъ. И меттиг ларъеш Ӏаш волуша къамел тасаделла цаьршинна. ТӀулайхьато аьлла, хӀокху меттехула дехьа а девлла, персой эскаршна тӀехьашхула тӀе а даьхкина тӀелата деза вай аьлла. Ӏамр ибн МаӀд Якриб аьлла, хӀан-хӀа, оцу меттехула дехьа а ца волуша, персой эскаршна агӀор тӀелата веза вай шиъ. Цаьршинца ца хилла, 60 тӀемало бай. Оццул кӀезиг бай шаьшшинца тӀемалой боццушехьа, СаӀдо шаьшшинга и меттиг ларъеш Ӏе аьлла доллушехьа, цхьаъ оцу меттехула дехьаваьлла тӀехьашхула тӀелата лууш хилла, важа дехьа а ца волуша персой эскарна агӀор тӀелата лууш хилла. Иштта къовсам баьлла цаьршинна. ТӀулайхьато аьлла, ас бохуш дерг бусулба нахана пайдехь ду, персошна букъ тӀехьаш вайша тӀелатахь бусулба нахана пайда алсам хир бу. Ӏамро аьлла, хӀан-хӀа, вайша дехьавалахь юха сехьавалалур вац, оцу эскарна агӀор тӀелатар гӀолехь хир ду аьлла. Иштта вовшийн къовсам а баьлла, ТӀулайхьа Ӏамра шеца болуш болу нах Ӏадда а битина, ша оцу меттехула дехьа а ваьлла дӀавахана иза. Ӏамра шеца болуш болу нах эцна веана персой эскарна агӀор тӀелетта. Цул тӀаьхьа жима хан яьллачул тӀаьхьа СаӀдо, радияллаху Ӏанху, Къайс ибн Макшухь вахийтина, 70 стаг коьрте а хӀоттийна, и шиъ хӀун деш ву хьажа. Хьо цига дӀакхаьччул тӀаьхьа, цаьршин амир ву хьуна хьо, аьлла цо. ТӀаккха Къайс ибн Макшухь цига дӀакхаьчча, Ӏамр ибн МаӀд Якриб персошций тӀом беш каравина цунна, ТӀулайхьат ибн Хувайлид га а ца гина цунна. ТӀаккха Къайс ибн Макшухьа гӀо а деш, Ӏамр ибн МаӀд Якриб оцу меттера сехьа а ваьккхина, СаӀдан тӀебаьхкина уьш. СаӀдо, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа дов дина Ӏамран, ша делла долу амар тӀера иза валарна. Цул тӀаьхьа хаьттина цо, мичахь ву ТӀулайхьа аьлла. Ӏамр ибн МаӀд Якриба ца хаьа шена и мичахь ву, хилла дехьа а ваьлла дӀавахана иза аьлла. Цул тӀаьхьа буьйса юкъ яьллачу хенахьа, персой эскаршна тӀехьара бетташ мохь хезна-кх бусулба нахана а, персошна а, «Аллаху акбар» бохуш бетташ мохь хилла. Бусулба нах цецбевлла, иштта персой цецбевлла. И мохь хазарций чуьччу дахана долу ши эскар вовшахдаьлла тӀом сеца. ТӀулайхьат ибн Хувайлид хилла персой эскаршна тӀехьа а вахана, цу тӀехьа мохь бетташ верг. Кхузза «Аллаху акбар» аьлла мохь тоьхна, сихха ша дехьа ваьллачухула сехьа а ваьлла, бусулба нахана тӀе юхане хьавеана иза. СаӀдан тӀе а вахана, СаӀдега дийцина цо ша и хӀунда динера, керстанехан дегнаш чу кхерам тасархьама, уьш карзахбахархьама, церан дог-ойла йохаярхьама динера ша, аьлла цо. СаӀдо, радияллаху Ӏанху, бехк баьккхина цуьнгара шен амар цо дохадарна, амма цо динарг бусулба нахана пайда бан лууш диний, керста нах эша лууш диний шена хаьа дера, къинтӀера ваьлла, Ӏадвитина цо иза. Иштта цу буьйсина ТӀулайхьато тоьхна болу мохь бахьанехьа ши эскар чуьччу даханчара дӀасадаьлла, амма тӀом ма дӀабирзина ца хилла. Бусулба нах тӀом кхидӀа бан лууш хилла, персой а тӀом кхидӀа дӀабахьа лууш хилла. Дуьххьара тӀом дӀаболлуш санна, бусулба нах шайн магӀарш дӀанисдина, дӀахӀиттина, иштта персой а шайн магӀарш дӀанисдина, дӀахӀиттина. Бусулба нехан чӀогӀа болуш болу тӀемалой шина эскар юккъе арабевлла шайх лата мила ву аьлла. Дуьххьара тӀом дӀаболлуш санна латарш дан, амма персойх цхьа а ара ца ваьлла. Рустамо ара ца бовлийтина уьш, хӀунда аьлча гуттара а бусулба нахаца цу тайпа латарш мел до, персой тӀемалой бойуш хилла бусулба нах. Бусулба нах царел а говза а, майра а, доьналла долуш хилла. Цундела шен эскар дог-ойла йоьхначу тӀе а йоха ца ярхьама, шен тӀемалой ара ца бовлийтина цо, шен доллу эскарций тӀелата лаам болуш хилла иза. ТӀаккха СаӀд ибн Аби Ваккъас, радияллаху Ӏанху, бусулба нахе амар дина, ша кхоъ такбир даллалц тӀе ма латалаш аьлла. ТӀаккха дуьххьарлера такбир деш мохь тоьхна цо. Бусулба нах тӀаман кечбелла, тӀаман карзахбевлла, цул тӀаьхьа персоша бусулба нахана тӀе пхош тоьхна цара. Халид ибн ЯӀмур бохуш волу КхаӀкхаӀин накъостан дагах пхо кхетта, вахьа вежна иза. Пхо кхетарций дӀакхелхина иза. ТӀаккха шен накъост дӀакхелхча, КхаӀкхаӀ, радияллаху Ӏанху, сихвелла, оьгӀазвахана, СаӀдо шоллагӀа, кхоллагӀа такбир даллалц собар ца деш, персошна чу хьаьдда и шен тоба а эцна. Ша амар даллалц собар ца деш и чу хьаьдча хӀун дина СаӀдо? СаӀдан хууш хилла КхаӀкхаӀ, радияллаху Ӏанху, бусулба нахана толам баккхар тӀехь сутара вуй, цо динарг гӀалат дуй, кураллин я шех ца везаш цо и ца диний хууш хилла СаӀдан, радияллаху Ӏанху, цундела СаӀдо доӀа дина цунна. Вайна ма-хаъара, СаӀдин доӀа жоп луш ду АллахӀа. ДоӀа дина СаӀдо: «اللهم اغفرها له وانصره», я АллахӀ, цо дина долу гӀалат цунна гечде ахь, гӀо а де ахь цунна, «قد أذنت له إذ لم يستأذنني», цо соьгара пурба ца даьккхинехь а, цунна пурба дели хьуна ас. Цхьаболуш болу бусулба нах гӀалат а бевлла, кхечарна эшам цунех хир боцуша, СаӀд къинтӀера ваьлла цунна. КъинтӀера валарел сов толам боьхуша, цунна доӀа а дина цо. Иштта шен тобанций КхаӀкхаӀ, радияллаху Ӏанху, персошций тӀом беш хилла, кхиболуш болу нах СаӀдо шозлагӀа, кхозлагӀа такбир даллалца са детташ Ӏаш хилла. Оцу хан чохь бусулба нехан маттана говза болуш болу нах бистхилира. Бусулба нехан дог-ойла айеш юха а бистхилира уьш. Ал-АшӀас ибн Къайс бохуш волчо элира: «يا معشر العرب, хӀай Ӏаьрбой тоба, إنه لا ينبغي أن يكون هؤلاء القوم أجرأ على الموت وأسخى نفسا منكم». ХӀай Ӏаьрбой тоба, и къам хила йиш яц шуна, Тамим тайпа хила йиш яц шуна, шул а майра валар тӀехь, шайн синош дӀадалар тӀехь, Шул а комаьрша уьш хила йиш яц шуна. Уьш санна майра а хуьлийла шу. Уьш санна шайн синош дӀадалар тӀехь комаьрша а хуьлийла шу аьлла вистхилла иза. Цул тӀаьхьа аьлла цо: «لا تجزعوا من القتل فإنه أماني الكرام». Валарх гӀайгӀане ма хуьлийла шу, валарх оза ма лойла шу. АллахӀан новкъахь дӀакхалхар, АллахӀан новкъахь валар, и сий долчу нехан лаамаш бу шуна. «ومنايا الشهداء», шахӀидийн валар ду шуна иза, шахӀидийн дӀакхалхар ду шуна иза, АллахӀан новкъахь дӀавалар. Иштта вистхилла Хьанзалатул Катиб, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яздархо, аьлла цо: «يا أيها الناس, хӀай нах, لا تجزعوا مما لا بد منه, тӀекхачаза ца долчун са ма гатделаш, тӀекхачанза ца долчун гӀайгӀане ма хилалаш, فالصبر أنجى من الفزع, кхерамелла а чӀогӀа кӀелхьарвоккхуш верг собар ду шуна». Иштта цул тӀаьхьа вистхилла Дирар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, иштта кхиболуш болу бусулбанех маттана шера болуш болу, говза болуш болу нах бистхилира. Цул тӀаьхьа СаӀдо, радияллаху Ӏанху, шоллагӀа долу такбир дира. Цо шоллагӀа долу такбир дича, цхьадолуш долу тайпанаш персошна чу хьаьдира цо, кхоллагӀа долу такбир даллалц са а ца тохаделла. Чу хьаьдинчарех вара Ӏасим ибн Ӏамр, КхаӀкхаӀин ваша. Оцу персоша цӀийний тӀом беш шен ваша гича, оцу персоша шен вешина еш йолу хало гича, кхоллагӀа долу такбир даллалца собар ца дира цо, са ца тохаделира цуьнга, шоллагӀа долу такбир ма хезнехьа чу хьаьдира иза. Иштта Асад олуш долу тайпа, Кинда тайпа, Бажила тайпанаш чу хьаьдира шоллагӀа долу такбир ма диннехь. ТӀаккха СаӀдо, радияллаху Ӏанху, уьш чу хьаьвдича, кхоллагӀа такбир хаззалц цара собар ца дича, царна а доӀа дира СаӀдо: «اللهم اغفر لها, я АллахӀ, оцу тайпанашна гечде ахь, وانصرها, гӀо а де ахь царна, قد أذنت لهم إذ لم يستأذنوني, ас царна массарна а пурба дели хьуна, цара соьгара пурба ца дехнашехь, ас пурба даллалц цара собар ца динехь а, массарна а пурба дели хьуна ас». Цул тӀаьхьа СаӀдо, радияллаху Ӏанху, кхоллагӀа долу такбир дира. КхоллагӀа долу такбир дича, бусулбанех долу эскара персой эскарна чу хьаьдира. Бусулбанех эскарш цу буьйсанна персошна чӀогӀа ницкъ бинера. Персой эскарш Ӏатикъ олуш долу хи йисте дӀатаӀийнера цара. Цу буьйсанна декъала хилира бусулбанахех АртӀаат ибн КаӀб бохуш верг, Ан-НухаӀ олуш долу тайпан байракх лелош верг вара иза. И байракх пайхамар еллера цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар аьллера: «إن هذا اللواء يحمله أرطأة ما بقي». Дийна мел ву, АртӀаас лелор ю хӀара байракх, аьллера пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта ша дийна мел ву, и байракх лелош чекхвелира иза. Иза дӀакхелхича, цуьнан вешо хьаийцира и байракх, Дурайд ибн КаӀб бохуш волу. ТӀаккха иза дӀакхелхира. Иза дӀакхелхича, церан кхоллагӀа волу вешо хьаийцира и Кхайс ибн КаӀб бохуш волу. ТӀаккха и кхоллагӀа волу ваша а цу буьйсанна дӀакхелхира церан. Иштта цу буьйсанна дӀакхелхинчарех вара ӀабдуллахӀ ибн Умми Мактум, Ӏабаса сурат шен хьокъехь доьссина волу бӀаьрзе таг. Ша бӀаьрзе воллушехь, джихӀаде ара ца вала шен бехказло йоллушехь араваьллера иза. Кхин ша хӀумма а ца дахь, цхьаъ хетта а бусулба нах совхоьтуьйтур бу ша аьлла. Бусулбанеха байракх керахь ерг вара иза цу тӀамехь. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.